Halleluiah. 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 Hun hoih min pha pia biak Jesu min than nai ta hen. Tuni khonte hoih in Pasian ei teng cidam takin kimusak in lungdam mahmah in a, ko innkuan pen Pasian thupha pian lungdam koh ding zong tam mahmah in a, i neih ten cin le lungdam koh koh ding hin. A yang tuni lungdam koh thei taktak in Pasian tungah ka lungdam mahmah hi. Ko nau tung pan masa ni a, ko i ka sanggamte tungah ka lungdam mahmah maw, amau pen ong deihsak, nang hanciampih, ong it mahmah, ka siatna, ka hoih lohnate ong gen ngam nuam, ka sanggamte ka neih man ka lungdam mahmah hi. Amau, kei le Dokham bang i pasal nih ka hihna uh tawh ko kinai mahmah in, min bang, volleyball kua siam pen ci le ken ka nau ci den a, ka nau ci den a yang ama tawh ka hopih ciang nang siam kei te ken ci ziau e. I ka gen nuamna in ko, a kinai mahmah ko, a kiciamnuih thei sanggamte ka neih man ka lungdam mahmah hi in, ka u zong, ko zong high school zo khin aman, ko nau vang deihsak, ka kisap uh ciang ko huhna ka nget uh ciang man, i ka kisapte hong pian ama tungah zong ka lungdam mahmah in, Nuamse zong, tun high school teng zohpih ka lungdam mahmah in, amah tampi pahtawina tampi tak tawh, ko innkuan ong lungdamsak ahih man ka lungdam mahmah in maw. Ko nau vua ka maban ka neih laite uh zong thungetna phawk unla, ka sangkahnate vua, nasepna sangkahnate zong, pawlpi lungdamsak, nu le pa lungdamsak, innkuan lungdamsak hisak henla. Tua ciang ka nu le ka pa maw zong amau tungah ka lungdam mahmah in maw, amau pen, na hanciam ngiat amau, citizen bang amau, i en i mawk a ngaihsun hang maw, i haksa mahmah e. Ka nu bang amah hanciam lua, amah hanciam za ko laikhawng a hanciam hi leng ko i a kipil lo diam a de. Amah, ka nu, ka gen nuamna hanciam mahmah in ka nu e zong ka pa e zong maw, citizen te hanciam mahmah in tun ngahsak taktak ahih man ka lungdam mahmah in maw. Innkuan a cidam taka Pasian, citizen te zong ngahsak in. Ka nu bang a ngah ni kei tho nai lo e. En ong tung ciang tho nai lo in amah bang, Halleluiah cin awng gawp e. Awng gawp in thu khong ngen gawp in tu ciang tua en ka tho ciang tuni citizen a phi ni e ve cin. Tua ong awte thei ciang ka zak uh ciang, oh, ngah hi e cin, ei zong lungdam mahmah in i khetui bang luang liang a, lungdampih mahmah ci ong gen nuam ing la. Tu ciang, ka nu le ka pan USA teng tungpi in, tuate zong ka lungdam mahmah, a hiang ka lungdampih pen ah, i UPC umna maw, Pasian khat i umna, ong makaihpih in amau tungah ka lungdam mahmah hi ci tua hi in, amau pen, hih upna ong makaih kei leh kei kua lam ding, pek hi zong ka tungtam. A kei bang ci ding cin. A hiang tuate ngaihsut kul lo in a hiang amau, i pawl piang kikhoppih, biakinn teng paipih, i upna teng makaih in amau tungah ka lungdam mahmah hi cin. Amau tungah, leiba tampi tak ka piak ding nei lai ing maw. Amau pen kei inn luahpih kei ding tawh maw. Ka leibate na piapian nge cin, amau tungah, lungdam e, nong pai uh ante cidam ta nit ni. Halleluiah. Halleluiah. Ko innkuan kicingna hoihna khat zong nei lo in ahi zongin Pasian min, Pasian tungah lungdam ko thei dingin tuni hun hoih Pentecost Day ni vekin i dawnkhop theih ka lungdam ngiat hi. Tuni ko pawi bek hi loin i vekin i pawlpi in i pawi hi ci ngiat in, den ciang zong an zong nek, ong nekpih ziauziau inla thu zong ko bang thugen siam lo lo in ahi zongin thu ong ngaihsiamsak un ci tua ong thu masa nuam ing. A masa in Topa tungah ka lungdam hi, bang hang hiam cih leh kei pilna, theihna, siamna, hoihna khat zong om lo. Ahi zongin amah ong nusia ngei lo, ong taisan ngei lo, ong it den a kei a dingin ka lawm hoih pen Jesu ahi hi. Jesu nei kei leng pen ka nuntakna hawm mahmah ding ci hi. Kiphawk kik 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 kei bang. Tua pen Jesu ka muh khak, ka theih khak pen ka lungdam mahmah hi. Kei bang, ka thungetna ka hel den khat hi leh, Topa, leitung bup ah nangma thu a thei nai lo ahi zong a thei khin mite tungah nangma thu sungah nopsakna, suahtakna ngah theih nading ci ngenin, na thu a thei nai lo mite tungah nangma thu hong theisak ngiat hi ci-in, hih ei zong i upna bekah om cing lo dingin Jesu i thei mah hiam cih maw? Tua tawh tha la zelin, ka thungetna tua khat ka hel zel khat in, tua pen Topa tungah ka lungdam mahmah hi. A nihna hi leh pen ka nu le ka pa tungah ka lungdam mahmah hi. Amau gel mahmah in ka gamtat zia ding uh ahi zong ka pau zia ding pen a hoih theithei in, a hoih nono in, kampau khong ka siam kei lo ciang, ka siam lo uh ciang tua dan pau zo vo, a hoih theithei cih dan a, ka nuten ka om dan ding maw, a hoih theithei in hong gen. Tua ciang ka nu le ka pa in ko innkuan a dingin hih leitung i om sung lai teng pen full time na semin, amau zong gimpipi in ko innkuan hong vak zo i men Topa tungah ka lungdam ngiat hi. Ka nu le ka pa zong, sun ahi zong, zan ciang ahi zong, a nih buah thungen khawmin ka tui luang. Tua dan nu le pa ka neih khak pen hampha kisa mahmah in ko a dingin a hoih pen hong gelsak den in, tua pen ko bang, a tuamtuam taka thungetna banga ko phawk khak lo dingte khong ka nuten hong phawksak in cih, tua khong a thungetna khong ka zak uh ciang pen kei a ding bang tha hong guan semsem maw. Tua ciang pilna ka nei ding uh zong hong deihsak mahmah in, tua ciang tua pen amau tung pan hanciam vo hong cih ciang pen kei a dingin tha ka lak denna khat hi maw, ka nu le ka pa tung pan hi. Tua ciang ka u le ka naute tungah zong ka lungdam ngiat hi. Amau zong ka sangah kei bang clubs tuamtuam ah kihel in, tua pen sum zong tawm bei lo ahih ciangah amau in hong piaksak in, amau tungah zong ka lungdam hi. Ok, tun ka innkuan mimal ciat ah kei i muhkhiatna, kei a dingin amau i bang dan hiam cih hong gen masa nuam ing. Tua ciang ka pa pen amah thukhual in, tua ciang innkuan hong vak in, tua ciang amah zong an huan siam maw. Tua ciang la zong siam mahmah, amah bang soprano a sa gawp hi maw. Ka nu pen a kizen in thudik in lamel hoih in, tua ciang Pasian a muang ngiat khat hi. Tua ciang pen ka u Siambawi hi leh pen amah pen numei ahi, i hihna tawh aman hong telsiam in, tua ciang ko innkuan a dingin vai bang hong ban maw, high school bang ka zoh nai lo hun sung ka u bekbek hi maw, ko innkuan ka zat uh. Tua ciang aman pen hong makaih tawtawn thu khong hong hi leh numei i hihna tawh amah bang, ken lui bang vua ka om lai uh ka u in zan ka lup diu ciang hong lumbaihsak, hong lumbaihsak nuam mahmah hi bang. Aman phone ahi zong, tablet ahi zong ka gei, ken nei leng pen khak o, lum o ci. Ka u in thu hong hilh hi leh. Ka u tung hi leh pen amah pen thukhual in thudik in, tua ciang hih ko innkuan bang an khong ne leng an bang, kha veivei ciang upmawh lo a kihuan lo, kihuan lo om zel ahih ciangah tua pen ka u tung pen thukhual den in aman pen a tawpna ken ne ning ei ken ngak ni cin tua pen ka muhkhiat hi maw. Tua ciang ka u Do Kham hi leh pen, kei sang nau zaw ciah ken pen, ka u dan a ho pian ci ni maw, a hiang a hoih lamah. Aman pen kei hong nuisak thei zel in, Tua ciang i an huan tuamtuam hi i kei huh kisap tuamtuam a ka nau in kei hong huh thei maw. Tua ciang ka thu zong hong mang ei ciang a tua Dokham tungah zong ka lungdam. Tua ciang Hoihnu hi le pen kei a dingin hoih pak a bang thu ka tuak zong bang vai a piang zong pen ken i pau pipi e. Ama tungah pau in ken bel hong tel leng tel lo zong thei khangin a hiang aman bel hong ngaingai e ciang a bel tua zong ka lungkim in. Tua Hoihnu vai khat pen tua VBS sungah i amah zong Pasian in ompih hinte i hong kapkap e. Tua ciang ken inn khat a bang tu zingsang a ken Hoihnu kiangah, Hoihnu nang bang hang kapkap na hia i kikhop sungin ken i tua thunget sungin ken cin bang hang amah bang hang ci leh ken Jesu ka it hi ci ciang a maw. Tua pen Jesu a theih khak pen tua ka lungdam mahmah hi ka nau tungah. A thumna pawlpi melthei zong lawm le gualte tungah zong ka lungdam mahmah hi. Note nong thungetsakna hangun ko innkuan hi ciang zong, hi ciang dong a gualzo thei ka hih mah bangin tua lungdamna hong ko nuam ing. Tua ciang note mah in nong thapiakna uh tawh ko innkuan lungdam ko thei ka hih manun ka lung uh dam ngiat uh hi. Kei bang theihsa banga tukum high school zo kei zo in tua pen tua themcik sangvai them hong gen ning inla. Hih ngawng ok pen ken i tua neu piante, a skinny bai paka a gawng piante ci mai ni. Tuate pen ken guk ngah in tua teng laka thupi deuh pen i beida le hosa hin pen. Tuate gela pen kei zong kidemna ken kihel kha in tua pen beida hi le pen nang tua zah GPA na ngah kul in tua na club na lut theihna ding hin tua dan khat tua a thu khat hi maw. Tua ciang tua pen i ka kidemna pen hi le pen physical health education hi in tua pen ken i online a test thei ke. Mi hi nation tuamtuam ah kidemna vua hin tua pen tua tengah ken a thumna ngah kha in tua ka lungdam hin. Tua ciang tua beida a ding hi pen ken i bai paka i leadership position ngah kha tua pen bang cihna hi le makaihna khat, makaihna hi ka lawm le gualte club sungah maw makaihna khat ngah in tua pen event planner hin maw. Tua ciang hosa hi le pen zato lam a lunggulhte a dingin club khat hin tua pen ken i tua bai paka makaihna khat zong ngah kha in tua pen kei pen historian hin pen i ka club sung vua tukum sunga i laibu a bawl maw, limte zong lai at ai zong a tuamtuam ken bawl in maw. Tua pen ken zong kidemna khat ka lawm le ka gualte tawh ko hih khawm in tua pen um maw lo pia ko zong i hih state sunga high school tuamtuamte tawh kidem in tua pen ko group te in a khatna ngah kha in maw. Tua pen tua thu themcik kong gen pak leng tua ka kipat mah bang ko zong ka ci khong ling go pe ba ci le hih ka mai vua judge khat bek om in tua ciang ko i ka kampau dan uh ka limlak dan uh a tuamtuam amau mah dong lai in tua dan pen hin i ko thugen vai hi le pen flu shot hin tua pen hih flu shot a thupitna maw kum sima cih tua vai pau in tua pen i ko zong ka lung uh hi mawh ma ka vek vua ka khatvei ka kidemna uh ei ciang vua hin tua ciang ka lawmten bang thu thei hiam cih thei khang a amau kei kiangah nang thu ngen o ci kei, nang mang muang ngen ung ci amau ka lawmten kei kiangah tua ciang ken i ka lawmte dingin ka vekpi uh in thu ngen in ka kipat ma tua ciang tua khit ciang pen khatna ngah ka zak uh ciang pen ko zong ka lung uh dam lua in, tua pen thungetna i a thupitna khat ka phawkkhakna khat tua hi maw. Tua ciang tua course lakah i a thupi khat pen hi lai le pen work ethic distinction cin tua pen ko i sang naupang 621 lakah mi 42 bekin ngah kha in tua pen in hih na high school tungsia pen nang i bai pakah high school tan 9 pan tan 12 dong i nangmah i na mat ei zong a tuamtuam na kipiakkhiatna i leadership cih dan tuamtuam te lakah i ken tua 12 lakah kei pa kha ka hih man ka lungdam maw. Hin tua ciang ken stole zong ngah in tua stole va cihna pen hi i tua court sang golzaw maw tua a san pen nungah U Lam Sen le U Sen Sang in zong amau zong i a awk khat uh hin tua pen i a san hin tua pen distinction hi maw tua zong ken zong ngah kha ka hih man tua zong ka lungdam hi. Tua ciang i tua ka stole tungah pin tuam thum om in tua pen khat pen PCT hin tua ciang khat pen hi le Beidak hin tua ciang khat pen hi le Cool and Scroll hin tua pen Tuate lakah a thupi deuh den pen kei ding hileh pen ka PCT hi maw, tua PCT pen program hi in i high school senior te bek in hih thei in tua pen, tua program na hih theih nadingin nang zong qualification tuamtuam i na ngah kul in tua pen, tua PCT program ah zong mi khempeuh a kitel hi lo e, mi 12 mah kitel ngiat in, kei zong tua tangah pha kha in, tua program sungah pen hih zato sep theihna lam hi maw. Tua hi in tua ciang tua na i certify, na i na na sep theih nadingin pen nang exam na pass kul ngiat hi in cin tua zah mat na ngah kul cih dan a om in tua pen ken zong ka exam pass kha in tua pen ka lungdamna khang semsem hi cih tua mu kha ing maw. Hi in tua ciang tua khit ciang medals nih om awk ing tua pen ka medals khat pen hileh pen a gol deuh pen hileh pen tua baipak a UTM pan hi college khat pan university khat pan ken i college credit i la i baipak a lala kawm hi in tua pen i ka college credit pen 24 hours credit ngah in tua pen pass in tua pen tua hanga tua medal ngah hing ci hi in tua ciang khat pen hileh pen ka HOSA kidemna vua pen khatna ka ngahna hi in tua pen ka HOSA vai uh hileh i mai kal kik a ko i tun nation tuamtuam, country tuamtuamte tawh kidem dingin maw, tua zong thungetna hong phawksak un ci tua hong i gen lai in tua ciang kei i maban ding hileh pen kei ka college kah sawmna hileh pen Cumberland University kici hi in tua ciang ken pen nursing major sawm in tua ciang i mai sang kah kik fall 2025 ah kei kipat sawm in tua pen thungetna hong hel lai un cin tua teng gen nuam ing ei. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam mahmah ing maw, tuni Pentecost ni hun pawlpi nuam taka i zat ding pen kon kuan in Topa tungah lungdam koh theih nading a hun nong piak man un ah pawlpi mi khempeuh a neu pen pan a lian pen dong upa makai khempeuh tungah lungdam mahmah ung cih lungdam thu hong ko ing. Hi in ah, ka lungdamna uh pen tam mahmah in ah, ka Lai Siangtho thubulphuh maw, kei i ka Lai Siangtho thubulphuh in pen Late nambat 118, tang 24. Tuni pen Topa hong piak ni hi a, eite lungdam in i kipak ding hi, ci hi in ah. Tuni pen Topa in eite a dia ni hong piak ni maw, Pentecost ni. Ama kiang tun theih nading thuman lampi hong lah ni. Jesu min tawh tuiphumna, ama thu limci thumanpha hong mawp ni, ni siangtho, ni manpha zang thei hih manin tua mahmah zong ka lungdam kohna bulpi uh hi pah hi. Halleluiah. Topa minthanna hi ta hen. Ka lung uh pen dam mahmah in ah, ka lungdamna zah un zong gen thei lo kha thei maw. Ahi zong lungdamna le gennopnate Topa in thei ding a, hi in ah ka gen theih dan danin ken zong hon khat mah zong, Topa hoihna ka lungdamna kong gen nuam a. 2009 pan pan ning ei, hong bul pat to pian ning in ah hiang, hong kan kuat to mang pian ning in maw. Hi in ah 2009 pen bel, kha 8 kha in ah pen ka pau maw, ko thang pen Mali pai tua pan pan di, a beisa te ahih leh sau lo tai ciang tua pan in ah khangthak hun zaw deuh ci ni. Hi in ah tua pan in ah Topan, amah pen thupha hong piaksak ci di, cidam nang pia in ah, cidam in ah Mali va pai in ah 2009, kha 8 kha, kha 8 kha in ah tu, Mali pai in ah, tua Mali a pai a kipat pen, Mali zong tung pah khol lo, lamkal ah zong, hon, tawlkhat tham in ah, Mali a tun uh ciang dam lo sa khawng mah a tung suk mau pah uh maw, hiah ko kei ute nih le, Khai Deih, ko Hau Niang Ban Hau lawmpa Sia Khai Deih maw, amau teng li a ton suk hi in ah, kei lawmpa ciang pen amah, dam lo pha deuh mah ahih ciang a dam lo sa mah tung suk in ah, Mali a pen kum 4 om sung a dam le dam loh bel kihel toto e, dam loh lam tam, tam mahmah in ah, na sem zo lo, na sem lo cih, pen tam mahmah in ah, tua sungah pen, amah zong lungneu mahmah, ciah lam di bekbek hi ne maw, ka kihona uh pen. Cidam a nasem hi mah leng zong mi khut nuai a nasem baih lo hi, pau thei lo ei a din baih kei, kei pen, dam a na ka sep zawh kong, sum ka ngah ciang kong ciah ding cih vive hi in ah. Aman tua haksatna, haksa sak luat a gen pen lah en i vat hua khat dih lah hihsa lo, hehpihhuai kisa veve maw. In a hiang ka lungsim khat a bel hi theihsa vet lo e. Mi Mali pai ding kithawithawi, Mali paipai in nang nong ciah dih bel hi thei vet kei ci in ah. Kei zong thu ngen ka lungsim khat a pang pah maw, thu ngen, thu kei hanciam theih tawp a thu ngen. Amah bel kiho nak le ciah dih hi den. Hi in ah ken bel thu ngen ni ei ci. Ka nu ka teeknu in zong aman haksa sa lua hi tang maw taw, hehpihhuai mate ci in maw, amah bel a thukhual mahmah ih ciang a hi in. Kei nu le kei pan bel ong ciah hen, ong ciah hen, kamsawl tangtang dih zong om kei ci in mahmah bel ciah lam dih hong mahmah e. Hi in ah kei bel ka lungsim khat a pang mahmah thu ngen ngen in ah. Amah la dam lo takpi mah ih ciang a kal khat, kal khat sungin nasep thum vei a lut ci. Dam lo a ciah hun zong om in cin. Tua ciang bang a, haksatna tuamtuam tawh zong hi in cin. Tuate sungah Topa in ah hun ni khat khit ni khat teng zawhpih in ah, amah bang bel dam lo lua, sum haksa lua ih ciang a, sum pen ko dalkhai pan khak ding vaihawm ta e maw. A zato lupna dih khawng, a nek a dawn dih khawng haksa ih ciang a, tua laitakin pen, hiah U Tuan, Sia Tuan puten maw, ko Don Cin Donte teng li val a khak ding pen aman Mali ah na tho e. Tho in ah ken dalkhai pan in ah ko Don Cin Donte sum pia, teng li val bang pia in tua sungin pen hih mun ah ding ding bel na kingaihsut keng ei maw. Lungsim neu mahmah min, mi Mali pai in a zi a ta uh sum khak ci a ki-eng mahmah e. Ken bel ama zat ding, ama zato lupna ding, dalkhai pan a khak ci leng maw ci. Ka lungsim bel neu in tua laitak Topan thei lo ahi ta maw. Thu zong ngen kisa lel vek aw ci kei tua laitak. Ka lungsim neu mahmah. In ah tua teng tawh thu ngen in ah ka teeknu mahmah in zong thungetna tawh huh huh in ah aman pen bel zingsang nitak pen thunget an duh a duh hi mai ei, Nu Dim in maw, ka teeknu ka nu na pen thu ngen ngen in ah zingsang biakinn thungen pai le zong ka inn uh ung bang in ah a hiang ei tho nai kei le aman kongkhak pan thupha ong pia e. Thupha ong pia an zingsang nitak pen ka inn hung tawnin thupha ong pia, thu ngetsak in. Tua teng hun sung mah ai ta maw, U Thang Zop Thang in pen Pasian na innkuan a dia hong sawl ahi ci ka inn vong pai in ah Lai Siangtho pen Late 91 tang 14 maw, itna tawh hong beel ahih manin amah ka honkhia ding a, ka min hong thei ahih manin mun sanna ka koih ding hi. Topan no a dia hong sawl hong piak ahi ci. Kei zong ciapteh pah maw, lot ngah 16 ciang om ei tua. Tua pen 1 pan 16 ciang ken bel kei ai peng dia lai in ah lot ngah. Sim zel in ah tua teng tawh tha la to zel in ah ka lungneu ciang tha la zel in ah a neu 9 na bangah, Topa pen na buk nadingin bawlin, Sangpenpa nang hong huh dingin bawl khin na hih manin, nang tungah siatna hong tung lo ding a, na inn sungah gimna hong tung lo ding hi ci maw. Tua sung pen ama dam loh loh sung ai ve. Ko Thang dam loh loh sung hin ken tua teng tawh tha la e maw. Zingsang ka thawh ciang tua lai khong thungen bel kihat ei. Thunget pai khong hi tua danin pai suak leng bel Topa lungdam mahmah in um ing. Zingsang biakinn pai i ta teng mah kikai leilei e. Ko Thang khualzin a dokham bel kha khat bek pha pan ai ve. Hi in ah i vei i tak a i tate kai, i nung a pua, i mai a pua maw, kikai lingling a biakinn ah a kipaipai hi in ah Topa in ah thungetna teng za in ah khat khit khat teng gualzawhpih in ah, i Topa pen i bukna dingin bawlin, Sangpenpa ei hong huh dingin bawl khin ahih manin maw, ei tungah siatna hong tung lo ding, inn sungah gimna hong tung lo ding cih pen ka upna le ka lametna le ka thalakna hi in ah, tua teng tawh hun teng paito zel in U Thang mah in thusuak hong nei in ah, no pen USA na pai ding uh in ah hiang haksatna tampi tem ding, tua khempeuh Topan gualzawhpih ding, vanleng tuan dan dih tentan dih ci e. Tua pen ken mi theih dih kei lau e maw, ka zakta. Gen kha ngam lo. Gen kha ngam lo na hiang a la um pha lo, siang gen leng um pha lo na. A hiang ka lungsim khat a la a USA khong la ut mahmah i cia maw. Topa deihna khawng ai kha ta maw ci. Ina sim hi ina ko. Sim hi ina, hi ko, ka pu maw, ko Thang i pu, Pu Dodo pi tawh, kei u Pau tawh. U Thang tawh ko innkuan teng tawh ko, nu ta teng tawh ko, vanleng tung tuan ding ko ten ta ne. Kai nu pen, kai nu pen a vanleng. Ko nu ta teng pen a vanleng tung a tuang zuai sia pai hi tai maw tua. Ka ten ta na vua amah pen a hawl hi na. Ko Pau pen a khalang khat, Pu Do pen a khalang khat. Ko teng in a ven bel. Lawmpa inn lam ciah dia. Vaihawm hawm laitak a ko zuai sia pai nading ten tan bawlbawl mai. Ai, ken tua teng Topa hoihna simsim, Topa hoihna gelgel in tua teng pulak nuam lua maw. Topa na mite mai le nangmah hoihna na mite mai ang pulak sak ong, gen sak ong ci e. Ai ang a la Topa hoihza ka gen theih lo dih la lau maw. Hi na cih dan teng hi na Topan gualzawhpih khat khit khat ong gualzawhpih na. Tua teng hun teng tawh, a kah lak a bel haksatna bel tampi om e ko, ka vokpi kawi khawng hi, ong sihsan, sihsan ci mai leng. Cih dan tuamtuam haksatna tuamtuam kithuak in a, himah leh Topan gualzawhna teng pian amah pen USA pai theihna dih lampi ong kihong in a 2013 January kha in a amah USA ong tung, tua USA ong tun tak ciangin a ko sap nading vaihawm U Dote, hiah ko tuantuan pute, ko Vungte mah tawh, vaihawm pah in ko zong, inn lam pan passport bawl kithawi pah, passport hi lo, innkuan lai maw, ing song so zi su, te, innkuan laite, le mat pong tente. Bawl in a tua pen, Tonzang ah pai zel in a, lau a ka pam loh cing ciahciah sak uh e, nih vei thum vei kilehleh pai thei lo. Tua ciang, Cikha kibawl thei cih ciang Cikha lamah pai to ka nuta teng vua pai in a. Cikha ka bawl tak uh ciang a, ka khua ding uh pen Tuimang cih kul, ka kitenna ding uh Tuimang cih kul, tua teng tawh bawl. Ci ni, in a, tua ciang bawl khit tak ciangin a, USA lam zuan dia Zangkong ah, tuaksuk, pai, pai in a, pai thei in a. Zangkong ka tun uh ciang, Sia Kup ten kuan maw, in a ong van in a vai kisam a neng a tawng. Inn suang hi tai ciang a deih loh mahmah kinei nawn lo a neng a tawng in ong van in a, sep le bawl a kitangsam zum vai khempeuh ong van in a. Sia Kup te tungah zong ka lungdamna khat vei zong gen nai vet lo hi ngei. In a Sia Khup ten lungdam thei kei aw, lungdam thei kei se ong ci kha phial tam. Ahi zong ken bel Topa ka lungdam lua, na nasem siate ko innkuan a ding nong zatsak cin bel kei ka thungetna maw. Hi in a, amau tungah lungdam ka ko thei loh hangin a, Topa tungah lungdam ka ko zel a. Tua ciang Zangkong panin a passport khong bawl in a vai kisam teng sem in a, interview lut thei ci ni, interview ka lut tak uh teh, Sia Khup in a ang makaih in a, na lawmpa min bang ci gen in a, no koi a kiteng ci, ken pen Tuimang ci, kei i lai puak hi tai ci maw, kei lai khiat Tuimang ci in a, na khua uh koi lai ci, Tuimang ci. Tua ciang, na nupa lai uh, na nupa kitenna laite uh, na mante uh cin, tua bel nei sam maw. Ko, nei in a, tua ciang na innkuan man uh ci. Ko innkuan man do kha ma pian zaw man nei man lo e. Kha khat khawng a cin cia pa pai ciang a innkuan man nei lo. Tua teng tua bel, ka pa uh i innkuan lai puakte lam a i ung sapna pan a pen, ka kitenna uh Dalkhai, ka khua uh Dalkhai. A iang a kei i lai puakna, kei i khiatna panin pen ka khua Tuimang, ka kitenna uh Tuimang. In kituak vet lo e maw, kituak lo cih tak a kituak lo in. Topan Sia Khup zatsak mahmah i ve, sawt veipi tak kinuai ei. Sawt veipi tak kihoho mai. A bang teng kiho hiam en thei khang maw. Kihoho, kihoho in ka lung a dam mahmah, Topan Sia Khup zatsak, thupha piaksak, a muk a kam a lungsimte hong zatsak in a, tua ciang a Sia Khup in pen lai mai khat dim zo lai a at in tua pen ken sim maw. A at teng ken sim in Sia Khup in pen amau thei dia khia. In a bang ci khiatkhiat hiam zong thei khang. Ei i pau pen bek a kikaih lo pipi a ei pau e. I lungsim a, gentehna na, ken an duh khong en ci ziau in a, a hiam a, amau i zakna pan a mate a hoih thei thei dia man. Nana gel maw, Pasian gel siamna le a muk a kam zatsak in a. Sawt veipi tak kiho uh e. In a, tua teng pan Topa in ah lampi teng honsak in ah, DNA sit kul di ci, DNA sitnate ah mabante ah Topan gualzawhpih in ah lungdam mahmah ung. Topa in ah ko a dingin Sia Khup, a nasempa Sia Khup, kei a dingin zong ka pute maw, in ah hong zatsakin thupha hong piaksak, ka lungdam mahmah. Ko ama tawh lungdam ka koh theih loh hangin pen Topan thupha piak nading le mavan nading pen ka thungetsakna hi maw. In ah ka lungdam mahmah in tua ciang USA 2014, kha 10 kha in kong tung suk uh a, ka nuta teng un suk vive ci veng hangin maw, a suk maw to maw thei khangin ah, kong tun uh ciang zong ka lunghu dam ei, nuamsa ung ei, pawlpi mite, khua le tui, a u le nau khempeuh tungah zong ka lunghu dam mahmah in ah nuam ka sa uh a, in ah Topan cidamna teng pia in ah hunte kum khat khit kum khat teng zawhpih in ka pa uh bel amah dam loh hi, USA zong nih vei thum vei mah zato a lum hi. A tawpna pan bel a sin kha mate hong lakhia, tua pan bel zato tung nawn lo maw. Tua masiah ko tun khit ciang zong nih vei bang zato tung lai hi in ah, Pasian in ah dam loh mana pan damna hong pia in ah lungkham haksatna, tua laitakin bel lungkham veve peuhmah hi ve, haksa peuhmah maw. Hi in ah Topa in ah gualzawhna teng pia in ah tun USA kong tun uh zong kum 10 val ta e. Hih kum 10 sungah Topan hong piak ka tanu ka tapate tawh cidam taka biakinn sungah ama min phat a lungdam cih khong ka ngaihsut ciang Topa hong piak thupha pen ka sim di tamsa lua e. Hi in ah Topa pen hoihsa lua in, aw Topa, ken ka tate a dang a bangmah pia ka makaih thei kei zong hih biakinn sungah nangmah phat dia kong tunpih liailiai zawh maw, ka lungdam lua Topa, mabante uh nangmah in ah lam, mavan, vai a gelnate uh hong makaihsak in ci in ah Sianbawi, Do Deihtung, Do Kham, Nuamsen ciang tukum ciang high school gualzawhna hong lak ciang ka lungdam a, a boih min le a min le za gen gawp ding bel om nai kei, ahi zong Pasian mailamah amau hanciamna tungtawnin thupha hong piaksak ding le gualzawhna hong piaksak ding tua ka thungetna le ka lametna hi maw. Hi in ah ka lunghu dam mahmah ei, Topa hoihna pen gen zawh dih hi kei maw, lungdam cihtakin lungdam mahmah ung. Hih lai kong tun khit uh ciang zong ko thang bang khualam ciah sawm lua, maliam lai khualam ciah sawm lua kisa in ah, zuen a kisam in ah, aman a zuen ngak lo a ciahsan ci e. A zuen ten zong a zing ciah sam teitei ci maw. Tua ban na sam lo hi lo, ko hi khawng ah Topa hoihna lungdam a ko het lo di e. Topan pen hih lai lungdam ko di deih mahmah hi ei ci. Tun mu sansan kai ve. Ka lungdamna pen lian mahmah na. Hih lai ka tun ciang tua khong ka khuanung zak ciang Topa na khoih tak mah ci maw, ci ci mai e maw. Topa na min kong phatphat di maw kei. Nangmah min kong phatphat di hi ei min, hong tel kei zong, hong theisiam kei zong, ken bel nang kong phatphat di hi limlim a ci e maw ken. Topa pen ka theih, ka hatna ciangciang, ka theihna ciangciang tawh Topa min phat ding pen kei i kizawhna le ka thalakna hi maw. Ina ka lungsim cidamin, ka pumpi cidamin, tua ciangah zong Pasian cidamna teng pian ka pasal nasepte huh zo ding maw, innkuan a dingin nasem zo ding damna hong piak zong ka pasal ka huh zawhna zong Topa thupha khat hi ci-in mu ing maw. Ka lungdam tua tak ciang hih khempeuh pen i cih hanga Pasian maipha pen i muh bang cia i lunggulhna za mu i kisak lo hun om veve maw. Ka cih nopna pen a thupha i cia i sim cia i lungdam nang lian zel e. A hiang a kal laka pen beidong le haksa i kisak hun tam mahmah e. Tua sung khawng bel lung bel nak neu veve mahmah e, lungneu mahmah ina. Ina hih khempeuh ei Topa maipha i muh zawhna om het lo a, Pasian a ding i sepkhiat zawhna, i piakkhiat zawhna, i nupa phadiak deuh om het lo, thu la ngen zo lo, sepkhiatna, piakkhiatna, u le nau pawlpi a ding zong i sepkhiatna om het lo, Pasian hong hehpihna kicing tak e. Mangpau khawng, Manglai khawng thei ta kei leng Topan Mangpau thei mah bangin ah citizen khawng peuh hong pia maw. Manglai thei dan khat in ah citizen khawng pia cih khawng ka ngaihsut ciang ka lungdamna lian mahmah in ah hih khempeuh pen ei hatna le ei theihna hi lo a, ka teeknu maw, ka teeknu thungetna pen a gah a at hi ung ci-in mu ing maw. In aman hong nusia khin ahih hangin ah ama thungetna bel ka khuapi tuipite un bel theihpih in cin, a pualam a ten zong telpih khol kei nu cin, amah bel thu ngen ngen takpi mah, ka ni niang dan mah a, i biakinn bekbek a ut hi maw. Thunget a ut mahmah hi na, amah pen bel lunghimawh mahmah in ah, zingsang nitak thu ngetsak in ah, Ko innkuan ama thungetna tawh Pasian a maiphate ngahsak in a innkuan tanga hong pia in a, hong piak ta teng zong cidamna hong piaksak maw. Tua ciangciangah Pasian min phat in biakinn sung tunpih zo ka hih man un ah Topa tungah lungdam ko cihtakin a ko hi ung ei, lungdam mahmah ei. In ah ka gen theih, Topa hoihna tua teng ci ni in ah, la khat kong sa nuam uh a, hih ka lasak ding uh zong ka innkuan vua a gen nai lo, deih, Sianbawi Do Kham Hoih Nu nangawn in Topa tungah lungdam kohna la ngiat hi, ka tuat uh maw. Ka lungdam kohna Topa tungah ka lungdam kohna la uh hi. Tua hong sa nung in ah, tua ciangin ah meltheih bel maw, ko sap theih theih zong hon khat nei ung in ah, hong paite lungdam mahmah maw, lungdam mahmah, hong pai thei lote zong nipi ei ciang maw, zong a kituak hi ni in ah, hong pai theite tungah lungdam mahmah ung in ah, an pen bel guai, an kam limtakin hong neksak ciang, hong neksak un la, a kicing tak dia maw, a kibawl hi in ah, a ni Vung Hau Vungte innkuan in bawl kin pan bawlsak in hong puak tung khin ei. In ah, an kam limtak le gilvah takin, gilvah takin ne ni cih hong zawn hi ngei le ka lungdam mahmah ei. ngei. Lungdam ngei, ina innkuanpihte cih mah bang ina i pawlpi pawi hi ina, upate vaihawm thuneite i tavuan hi dana khat la nung i cih ciang ina hong let khan uh. I pawlpi a it upa makaite siate in i man lungdam mahmah ung cih tua hong gen ngei. In USA tun theihna ding lampi hong honsak a Pu Vung ahi zong, Kau Do ahi zong maw, amau itna tak tawh vai hong hawmsak a ni ciang kinungta kikhuasa thei. Pasian in amaute a zah tampi in thuksak ta hen, amaute a ding thu ka ngetna uh, thu ka ngetsakna uh hi. Tua ciang Sia Khup a cih mah bang ina, Golom nu a cih mah bang ina, Sia Khup pen Kawlgam pan hi ta leh, hih teng ka tun, sih teng ka ngah ni dong un, a appointment dan in hong paipih lai vaw. Tua zah dong hong uh hi. In a tungah Pasian hoihna innkuan kim amau zong a kim theihna Pasian lampi mah hong honsak nading ka thungetsakna uh hi, ka lungdamna uh hi, lungdam kohna uh hi cih khat. En tua ciang lawmnu Citang Malaysia zong dam khol lo maw in, nina nasep a cih bang pen kal khat lo ni khat a thum vei a kilaih man hi vaw. A vekin kuan man sam kang in maw. Siam bawl leng tua dan hi in. Malaysia kom sunga Ugente na kot gun un cian ka ut leh an bel khawk i hong gawp hi vaw, tua dan hi ei. Ugente innkuan tung nakpi takin lungdam ngei. Sia Ton Thang tawh ka nih uh a kithutuak peuhmah maw ko. Sih zah donga inn dana kibawl thei hi ei. Ugente in pen tuni dongin an vua pai phei leng nek dih a kizong phei dan hi ei. Cih dan khan gang tuan ei zong vai khempeuh hong hawmsak maw. Innkuan sapna lai zong kau tawh cih dan khat hi inah, lungdam peuhmah ei. Tua ciang na, ka gen nop lai-ah dena lo nim cih takin ka nu ahi zong, ka nu dam lai zong, ka pa dam lai zong amau Pentecostal upna suan a om kha in, dang lai mi masate, Sia Michael Sia Gin cih tak hong ka phawk mahmah in, dena Go Dim cih dan inah amau kha sungah na bual in maizum cih zong na phawk kha lo maw in. Mi masate ngaihsun leng hiah Sia Kam ahi zong, hiah Pa Kam ahi zong, Sia Pa Khop Cin, Khop Cin nei kei theihna teng kong gen pak ngai maw, mi khempeuh hi bak in UPC ten in na en thei pha lo ci maw, ci mai ni, mihaite na ci in. Tuate kawmkal sung pan tu ciang dong Pasian in om a thukhong sungah ko innkuan zong omsak lai maw, kei zong ka sanggamte zong a lampial khong zong om ta cih dan hi. Nidangin mi masate pen na ki-it mahmah in Pa Kam ngaih bang amah om cing gen pak ni inah. UPC upa sem in a pawlpi mite a huai dan maw, tu hunate tawh i kikhaih dan. An gawi man na lo maw, cih zak ka ve. A pawlpi mite an a nek ding om kei, an pi ngam hi. Tua zah Pasian na nasem ngam hi. Masaten ko bang a kisilh nai lo. Hiah na theih dun a Pa Pau Lang Paute mualpi pan hong pem in. Ka nih bangbang ni khawm ngam hi ngei, tua zah ki-it hi mi masate. Hiah Sia Go Deih bang Pasian thu hat mahmah in ka nun Go Deih Thang kom hiam cih tui mah a tai ciang a hong pai ciang nuam mahmah hi. Tua zah dong a kingai. Ziang, ei theih khakna teng i genna hi maw. Mi masate thukhung sunga om mite ki-it dan ka gen nopna le a suk ngam dan uh ka gen ngai hi na. Tunin ka nu ka phawk mahmah. Ka pa zong ka phawk a, mi masate zong ka phawk a, hih Pentecostal upna sungah kei bang a citak lo pen ka lawmnu thunget khong makaih zaw liang cih zah dongin ko ka nu ka pa upna zah um zo lo cih zah dong hin kei bang piakkhiatna la hat lo, sepkhiatna la hat lo cih dan khat hin ka gen ciang ka khitui poh hong luang in cih dan hi. In hih dan a pawi ka lak thei uh pen nakpi tak lungdam ing. Mi masate pen ei tulai hunate mi nidang, mi nangate pen UPC hi cih min na thei in, ei bel tun kithei nawn lo hite, a koici dan hiam ci khat zong min ci kha thei maw. Tu hun ciang kingai keng ka cih nai lo. Mite sungah Kha Siangtho om a ciamin a nuntakna uh a neihsa uh sup lo in mi lakah ki-it ngam, sum le dai thuak ngam in ah, en tua hun ciang UPC lam zong ming thei dih kidah cih khawng, ai keh lampial san cih nawk ki om mai maw. I Pentecostal sungah pen i mi masate taizah in i tai zo kei zongin ah, i thungetna ah, i ngaihsutna, i gamtat, i kampauna ah ka kipuahphat ding tampi tak ka kiphawk a, hi tunin hih thu ka genna in Pentecostal sunga om ei a koma ciat in ah, khiatna tawh kibang ai kei hih zawh lohna ka genna hi in ah, hih pawi ka lak khak pen, Pentecostal sungah a kopna ka nu thungetsakna hang hih ciang nungta khuasa thei cih dan khat ka lungsim ah a om a ciat tua ka khansana te kong genna hi ei. In, lungdam mahmah ei in vekin ah melthei a kuama ciat hong pai zong om thei, mong pai lo zong thei, mi khempeuh tungah hong pai, pawlpi mi teng khempeuh tungah lungdam ung. An a pen i khamtak ding a ki-order kihuan in ah i vek in ne ni inla. Dena ka lungsim ah sanggampa Nau Tung la phuak in, Topa khat bek pen la la la, tui le Kha Siangtho tawh a suak ikte i hi, a cih la a puah pen ken ngaihsa mahmah e. In ah, hih tun ciang la phuak tampi ten, Pentecostal mite tampi takin la phuak in, a hiang Pentecostal la a phuak ngam lo zong mi tampi tak om ta e maw. In ah lungdam mahmah e. Hih cianga hun hong zawh piang makaih tuni dena suanno cih takin, ko lungsim kithei teng tuni kituai kha in maw. Lungdam mahmah e. Hun khel teng siam uh se in, gen khelh sep khelh hih khelh om le maisak un. I biak Jesu min tawh i mawhnate kimaisak in, i masuanah i maban tekah i thu kingetsak in, i pawlpi a ding, i minam a ding, Khazih gamzai nading nasem zo i hih nadingin ah, i thungetnate khan in, i kipumkhatnate khang in, a lampial mite lamman a hilh thei ding sia tampi tak i nei a, tuni lungdam mahmah ung ei. Hei, Sia Khup in zong den ciangin ah ama thungen nop ciang innkuan vai amah hong buaipihna tam mahmah, midangten buaipih lo cih lo maw. Ahi zong amah a gen nop om zong gen hen la. A Pu Vung, nang kam khat khong na gen nuam na? Nang pen a om na hih ciangin ah kam khat khong, kam nih khong gen le sin hoih dih vaw. Amah minit 10 sang ah a sau zaw lo, thugen siam peuhmah e. Lungdam se le, gen dingin tuat leng bel tampi tak om vakin, a hiang tampi tak gen theih om kei vakin, tuni-in ah hih ci banga amau hih a Gangte innkuan in, Pentecost Day ni tawh kituaka a lungdamnate uh, Pasian thupha piaknate, lungdam kohna a neih theih uh, tua kei zong lungdampih mahmah ing, ka lungdam mahmah hi cih tua teng hi le ka lungdam. Nak lungdam huai mi tawh. A Pu Vung in zong, in siam uh kihat in ah tom gen tak hi. I pawi lak ding ka ngaihsut tak uh ciangin ah, ei zong lungdam ko i ciang ci-in ah, en sigai ni ka cih uh leh, ahi a Pu Vung te pawl mah om thei loin sum le pai tampi tak hong pia maw. A Pu Dal Lian te, ahi zong a Pu Vung, ahi zong a Vung Boih te bang antang khawng si cih dan hi in, a supna baina khempeuh mi tampi tak, naupangte buai nga zong i nang hawh sum le pai tampi tak nong pia uh a maw, i pawlpi sungah nong suplawh uh a, i pawlpi Pasian na itna uh hangin ah hong suplawh, hong peilawhte tungah a zah tampi in i biak Pasian Jesu in hong thungkiksak ta hen. Lungdam ei, kei hun zah hi, i vekin an ni ziahziah nin la, hong pai thei lo pawlpi mite zong ziplock khawng pua ung in maw, an khawng laksak un, a kicing mahmah dinga ki-order hi cih. Lungdam ei. Zaknop peuhmah ei, tangthu hi lo in ah i nuntakna Topa hong tonpihna lian hi mawk ei ciam maw? In eite dingin ah i Pasian Jesu hoih mahmah hi cih pen phawk sansan hi hang. Tun pawlpi lam panin ah i zat ngei dan lungdam ko, pawlpi lam panin ah hun neih khempeuh pawlpi lai-at pa amah sam to hi ni le. Tua khit ciang nupite in hong zom le maw? Halleluiah. Lungdam hang e, nuam i sa hia le? Tu ciang a si tawh a lei, a kha tawh a phuh, a pawlpi hong tonpih in ah, hong makaih, thupha hong pia, tua Kha Siangtho in pahtawina khempeuh tang masa ta hen. Halleluiah. In ah, mi a dingin ah tuni pen, den a, chairman pa ci dan a, ni 50 ni pawi cih ahi ziau ahi zongin ah, eite a dingin ah vankhua le tui i tan ni hi in ah, kha tawh i suah ni hi in ah, a pawlpi hong din ni ahih mah bangin ah, tunin tua tawh, tua upna tawh a dingkhia sawltakte tawh a kizom pen tuhun tak ciangin ah a pawlpi minin i lawh tak ciangin ah UPC kici a. Tua hi in ah Efesa lian 2 a neu 20na ah, note pen sawltakte le kamsangte tungah a kilam innkhuam na hi uh a, tua a innkhuam sutpi ahih leh Jesu Khrist ahi hi ci. Tua Jesu Khrist tungah i kilam leh, hih bang Jesu Khrist ci ni ei, tua suangpi tungah i kilam leh, tua a tungah a kilam pawlpi pen ABC in i lawh tak ciangin ah UPC kici a. Tua ahih manin ah a Jesu lianzaw maw, a pawlpi lianzaw cih om loin, hihte nih pumkhat hi tawntung a, ABC le Jesu zong kikhen thei lo hi. A pawlpi Jesu i letsak leh a pawlpi lian semsem ding a, Jesu sungah nuam i sak leh a pawlpi sungah nuamsa semsem ding hi hang cih tuni-in ah hih lai panin ah khatvei kong tangko kik hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi-in ah tua upna sungah nuam a sa mahmah, tua kimakaihna sungah nuam a sa mahmah. Tuni-in ah hiah Pa Thangte innkuan in ah lungdam kohna hong lak pen thupi ka sa a, Pasian in thupha a piak dan zong lamdang ka sa a, in vanleng om lohna munah vanleng hol a kisin a masa pen bang ahi phial ding ka upmawh a, tua zah khop in ah Pasian makaihna a lamdan zah khop in ah a thupha zong lamdang takin Topa'n hong tonpih ahi lam tuni i mit mahmah tawh i muh manin ah hampha i sa zong i lungdampih hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua hi-in ah tuni den ah i gen mah bangin ah i pawlpi suah ni zong ahi mah bangin ah pawlpi in amau lungdam hong ko kei leh den ah i gen mah bangin ah vankhua le tui i tan ni hi a, kha sungah i suah ni tua hong makaih Kha Siangtho thupi kisa ahih manin ah pawlpi pawi i neihte lak pan khat a a kiciamteh hi-in ah nekna dawnna pawlpi in i bawl a kul dente tuni-in ah pawlpi sik le tangin ah amau hong dingin ah sep le bawl a kipat nek le dawn khempeuh tuni-in amau hong sik ahihna nakpi takin ah amau tungah pawlpi kilungdam mahmah hi cih khatvei kong pulak kik nuam a, tua ahih manin ah pawlpi in i zat ngei mah bangin ah a cihtak kei zongin ah i lungdam lahna mah hi-in ah hih pawlpi pawite tak ciangin ah letsong khat le hiah manbawng laisuan theih ding khat a kipia hi-in ah tua pen hiah senior pastor Sia Suan hong kahto hen la, ken hih laisimna kong neih khit ciangin ah amau nupa hiah Pa Thangte nupa hong paito hen la, hih lai sanna hong nei le maw, hih vante sanna nei le ci ni ei leh. Hong sim ning ei leh. Apostolic UPCI 120 Fenn Street, Nashville, Tennessee, 37210, USA. Appreciation. 2025 Pentecost nipi pawi thupi mahmah Pa Khup Za Thangte innkuan in pawlpi bup an vakin hong bawl na hih manun lungdam kohna laipi Jesu min tawh kong pia hi. 2025 Pentecost Day thupha, a ni June ni 8, 2025, a mun Apostolic UPCI Biakinnpi. Signature cina Suaikai, Reverend Cin Za Suan, Senior Pastor, Upa Zion Thang Khan Kap, Chairman. Hih van le laite hong sang dingin ah Pa Thangte nupa Jesu min tawh kahto le maw. Ina khutbetna tawh muaksak dih vua le. Lungdam mahmah ei, Topan pawlpi sungah tate a kipat, a kisapsapna munah tu ciang dong pawlpi in i zat tangzangte hi inah pilna siamna zong hong piaksak inah, la siamna zong piaksak maw. Inah a hun zui inah den a i gen mah bang inah hih upna sungah nuam a sa semsem dingin Topan a maban om laite uah a thupha tawh hong nungzuihsak zel ta hen. Lungdam hang ei. Le hunte a banna zomto ni inah, tuni a pawi a nong vakte innkuan Topan mailamah thupha piak semsem, mipi bup aitang inah thungetna hi ta le hun zawhna ahi zong nang neihsak ding Sia Khup amah sam hi ni inah, amah kahto le maw. Nupite nong zom vua le kimangngilh kha hi. Halleluiah. Lungdam peuhmah hang ei, tuni pawi hong la hi Pa Thang le Nu Dimte innkuan lungdampi peuhmah hang inah, kei bang a thugen sung kho ka khitui na luangluang e maw. In a thupha teuh la lungdampi inah, a tate uh zong Pasian thupha tawh picing thei peuhmah inah muanhuaisa peuhmah ing. Innping luah ding pan zong a tavuan thei peuhmah inah. Hampha sa ing ei mate, ei a te la kipuapua lai inah. Amau a pen khamuanhuai peuhmah inah, amau a tek ma a tate thatang ne zihziah ding cih ka ngaihsut ciang hampha sa peuhmah ing. Pasian thupha sangsa mahmah inah, tuna i zat ngeisa mah bang inah, pawlpi pawite maw, mimal pawi ahi lo pawlpi pawite hong late lungdampihna, lungdam kohna letsong i piak ngei mah bang inah, numei lam pan lungdam kohna letsong pia ding inah kei hong kiseh ahih man inah hong ding ka hi a, tunah inntekte, Pa Thangte nupa hong dingto leh letsong sansak nading inah Jesu min tawh sam ni ei le. Pentecost pawi nuamtaka hong zangsak Topan minthanna tang ta hen. Pa Khup Za Thang, Nu Go Dimte inah lungdam kohna a lungsim sung uah a om den, a ngaihsutsut uh tuni inah hong neih theihna amau hampha ka sa a, pawlpi zong i hampha a, a hoih Topa tungah lungdam koh tak ahih man inah Pasian hoih hi ci inah tua hong gen nuam ing. Amau innkuan tawh kisai inah a mai tungsiah khempeuh tawh a u pen U Cing Lo Buang tawh khangual banga ka kikholh hintel mahmah, phadiak ing. Ina iang tua khempeuh gen kei ning inah, dena cih mah bang inah amau inn pen pawlpi i innpi kikhopna zong kizang, kum tampi tak kizang. Gospel hong pai khempeuh amau innah a kitung. Hin ei local ei pawlpi sung bangah zinpi a kinei phadeuh diak, gentehna in amau inn ci ni, a pate inn, Pa Lian Lian Khan Ginte inn, ya Upa Kam Ngaihte inn cih bang, Sia Kam, Sia Tun Lian Kamte inn cih bang pian. In a dang zong om kha in cin, ka lawh khak kei leh amau teng thum ka lawh ni ci mai ni in ah. Zin a na do den, innpi pawlpi in ah, innpi a i zat dente innkuan khawng pen thupha ngah lo khat beek om lo hi cih tuni in ah amau ni in ah ka gen nuam a, Pasian maipha zon tak in ah, Pasian tungah lungdam kohkoh tak hi cih tua ka hel nuam hi. Topa minthanna tang kik ta hen. Lai Siangtho tawh thupha kipiakna nei ni in ah, tua ma deuh in ah, pawlpi in ah den a hiah, pawlpi lam pan thugente gen mah, genna om mah bang in ah, kum khat sungah pawlpi in ah ni thupi mahmah diak a i neih ahi January ni 1 panpan lehang kum thak nipi, conference nipi tawh thawhkik nipi, Pentecost nipi le lungdam bawl Christmas hi in ah, mimal in ah a la pawi an vak a om kei leh zong pawlpi in ah kihanciam hi a, tua pawi ni thupi mahmah ngate sung panin ah a diakdiak in ah Pentecost pawi pen ni thupi diak a i ngaihsut hi a, tuni in ah amau innkuan in ah hih bang in ah Topa thupha a sannate uh a sut ni uh hi in ah, hong ana pian uh hi kei leh bel a gen nop uh tampi tak om lai ding in ah kei bangin ngaihsun ing. Tua tak ciangin ah i gensiam man, i gensiam loh man a, a kicing cih bang hi lo in ah, i gen zahzah, i lungsim khempeuh i pulak pen Topan a siangtho a limci in ah hong sansak hi cih zong tua ka gen nuam hi. Tua hi in ah amau innkuan thupha ngah mahmah den a, nu le pa tung pan a cih mah bang un ah, khualam ah amau nupa ahih khit uh a kipan Pasian thupha piak ka sa a, khawi le vulh, lokhawh singpuakna gamah zong a nupa uh in ah ma, a hanciam mahmah, nasep zong a hanciam mahmah, Pasian min phat zong nuam a sa innkuan ahihna dungzui in ah, khualam ah a om lai un zong a khawh zah zong a kham mahmah hi. Amau innkuan, amau nupa kalsuanna thupha ngah mahmah ka sak mahmahte lakah khat hi in ah, tua tak ciangin ah US tun theihna dingin ah lamkal ah US a tun ma ciang uh haksatna tampi tak phul kha hi phial mah ta se leh, Topa tungah a lungdam koh ding uh a tam semsem theihna dingin ah Pasian in ah khat khit khat gualzawh a pi in ah, tu in ah a innkuan un US leitangah inn hoih mahmah, tu laitak bangin zong inn hoih mahmah nih nei in ah, mawtaw hoih, mawtaw hoih nei innkuan lamah kihel dih vua amau pen, Pa Thang Lian Mang bel a phone a tamzaw mawtaw koi hoih koite om hiam cih a en pawl hi in maw, amau innkuan paizia hi in ah. Tuate sanggamnu nuam sen ka nu mel hoih ci hong gen leh, i et leh hong pak bep a, amau mawtaw nu dim pen. Deihtung le Pa Thang i kikal en om bel ngo peuh mai va maw. In ah, hong hoih semsem takpi te innkuan pen. En, thupha ngah in ah amau innkuan. Sanggamnu Sian Boih bang le bel ama maban ni bel gen kei phot ven maw. Tampi tak ka nei hi maban limci maw. Ama kizo a innkuanpih te a kizawh le bel pasal nei thei dinmun hi ta maw. In a neih le neih loh dih bel ei sawl thei gawp hi kei in. In thupha tampi tak a sang uh hi a, i pawlpi sungah thupha ngah a om a tam a, lungdam ko om tak ciangin ah i pawlpi in thupha i ngahna pen mimal lungdam ko, Pasian tungah lungdam ko a tam ciang i pawlpi in thupha a ngah hi hang. Halleluiah. Tutung bang VBS tungtawn Topan khanlawhna a thakin hong tungsak in, tuni pawi late hampha in i pawlpi hampha hi hang cih zong ka gen phapha nuam a, i vekin a dingto dingin ah Jesu min tawh hong zawn ing. I vekin dingto ni in ah, la zong sa leng, amau innkuan bang la siam innkuan hi in ah, na teel uh om hiam ci leng zong a teel uh honkhat om ding hi. Ahi zong tua dan in ah sam nawn kei ni in ah, amau innkuan hi tengah a mai hong pai uh hen la, thungetsakna a lu tung vuah khut nga theite in ah khut nga in ah thungetsakna zong nei ding hi hang. Tua khit tak ciangin ah, Pasian i pawlpi thupha hong pia in ah, a sawt lo tung kha sung vai thupi lianpi nei a, maikum tu bang hun in ah Jesu Khazih a mi siangthote la dong pai nai kia leh, Pentecost pawi tuni mah bangin ah nuam takin ah a zang ding Topa'n mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Late 128 tawh amau innkuan a diakin ah thupha piakna i neih nuam a kong sim dih a, tua khit tak ciang i vekin ah thu ngen khawm in ah Topa tungah zong Pentecost pawi nuam taka i bawl theihna hangin ah lungdam kohna i nei dih a, tua tak ciangin ah dena thunget tenpiakna zong nei in ah a dede sanggamnu Nuam Sen bang zong sangkahna maban a college a lut ding hi ta in ah tua a Cumberland University ci ven maw. Tua tak ciang sanggampa Do Kham pen mai kum a graduate ding hi ta maw taw. En, tua khit takteh, hiah Hoihnu zong kinungaksak mahmah ta in maw. En, amau innkuan nakpi takin thupha i piakna ding le a maban ciat uh thupha i deihsak dandan i pulak theih bangbang in ah, thupha i ngetsak ding a tawpna ah ken ankuang a ding tawh khupna kong nei dih a, i an pen state dang pana kihuan ngiat hi maw, Kentucky pek pana hong kipuak phei hi in ah lim inteh cih pen gen ngam ing. Ahih leh Pa Khup Za Thangte innkuan, Nu Go Dimte innkuan thupha piakna pawlpi min tawh ahi zongin ah thupha i piakna dingin ah Late 128 tawh thupha piakna nei nuam hang. Pasian thu ngai ding hi hang. Topa kihta a, ama lampite a tawn peuhmah in mi hampha i hi uh hi. Pa Khup Za Thang aw, na khut tunga piang na nek ciangin na lungdamin nuam na sa ding hi. Na zi pen na innsung tawngah a gah pha lenggui tawh kibang ding hi. Na sabuai kima tu na tate pen olive kungte tawh kibang ding uh hi. En in, Topa a kihta mi pen tua bangmahin mi hampha ahi ding hi. Topa in Zion pan thupha hong pia henla, na nuntak hun sung khempeuh Jerusalem nopna mu ta in. Hih hi na tate, na tate tate mu ta in. Israel tungah kilemna om ta hen. Hih thupha khempeuh a diakdiakin ah Pa Khup Za Thangte innkuan sungah ahi zongin pawlpi mimal khat ciat tungah Jesu Khazih min tawh hong kip ta hen. I vekin ah lungdam thu ko in ah thu inntekte cini in ah Pa Pa Thangte i ngetsak ding a, a gingkhia in ah i vekin thu ngenin amaute lu tungah khut nga theite in ah khut nga in ah i vekin thu ngen khawm ni. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Jesu aw, na tungah lungdam thu ko tak hi. Bang hang hiam cih leh ka nuntakna, ka lu zang pan ka khe tawh ka khe muk dongun nangman hong tonpih, hong ompih na hih manin, tunin hih lai mun sanah lungdam thu ko thei-in, na min hong phat thei-in, nangmah hong pahtawi thei ka hihna uh, Jesu nangmah hang hi, na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Topa, pawlpi thupha nong pia a, January kha panin tuni uh ciang sihna manna, aw patau dakte tawh nong kipelhsak a, aw Topa Pasian, khatvei le zato tungin khatvei le accident na, accident-te natna satna ka nawk hun uh tam phial mah ta se leh Topa, tuni-in Topa Pasian na hoihna hangin Topa aw, na biakinn buk sungah aw pawlpi in Topa lungdam thute hong pulak thei-in, aw Topa nangmah hoihnate Topa hih ci bangin ah Topa hun ka zat theihna uh, Jesu nangmah hang hi ci-in na tungah lungdam thu kong ko kik uh ahi hi. Halleluiah, Topa pawlpi thupha nong pia a, mimal khat ciat thupha nong pia a, aw Topa aw innkuan in thupha nong pia, nong tonpih hi. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Aw Topa aw, halleluiah, amen. Amen, amen, amen. Topa nangmah Kha Siangtho in pawlpi hong phut lo hi lecin, aw a diakdiakin kong theihna ding uh, Pasian a kong neihna ding uh, aw Honpa Gumpa kong san theihna ding uh lampi dang khat bek om lo a, himah le Topa nangman nangmah pumpi mahmah Topa aw gawh dingin nong kiphal a, na sisante hong bua in, aw Pentecost na Kha Siangtho hong bua in pawlpi kipsak in. Halleluiah, Topa Pasian gamlapi a om na tate nangman nong kaikhawm a, aw tuni-in Topa Pasian pawlpi a din ni Topa, na Kha Siangtho tawh na phuh na kipsak ni. Aw hun thupite nong zatsak manin zong khatvei na tungah lungdam thu kong ko kik uh hi. Halleluiah, Topa Pasian. Halleluiah, amen. Lungdam ko biakpiakna hong pia, mi in kei hong pahtawi ahi hi. Na cih mah bang Topa tuni lungdam ko biakpiakna nangmah mah hong lui Topa, Pa Khup Za Thangte innkuan. Aw Topa, a lungdamna uh, a biakpiakna uh a siangtho a limcin hong sansak khin zo na hih manin na tungah lungdam thu kong ko hi. Amau innkuan sungah kitangsam khempeuh Topa nangmah na thei a, a lungdamna khempeuh Topa nangmah na thei a, aw Topa, nasemte nasepna ah, sangkahte sangkahna mabanah bangkim khempeuhte Topa lamlakpa hong hi tawntung inla, aw Topa Pasian, pilna siamna, cimna, gualzawhna, gualtung tuanna, distinction, aw Topa, aw pahtawina tuamtuamte na tate tu ciang nong piaksak sa mah bangin, mabanah zong Topa na tate maban khempeuh Jesu nangmah khutsuah thakin kong ap hi. Halleluiah, Topa Pasian. Aw Topa, hiah nuamsia ni sangkahna maban ding ahi zongin, dokham ahi zongin, hoih nuai zaw sangkahna mabante, aw deihtungte ahi zongin, sianhoihte a kipan, aw Topa, pilna siamna zonna ding hih US leitangah, aw Topa, pilna tampi tak a omte, Topa, amaute a dingin khat khit khat a sinto, a ngahto, aw a luahto, gualzawhna lukhu nelkai a khu toto dingin zong khatvei Jesu na min tawh a thakin thupha ka kipia uh hi. Aw na Lai Siangtho tungtawn thupha ka kipiak mah bangin Topa hiah, aw Pa Thangte, Nu Go Dimte, aw Topa Pasian, amau nupa vangam maleh pah hi nupa nopsakna innkuan thupha teng piaksak semsem inla, aw Topa, a hun a cin ciangin mo la-in, mak nei-in, tute min a phuak dingin Jesu na min tawh thupha ka kipia uh hi. Aw nangma min phat nuamsa in, biakinn paikhop nuamsa in, sun nuamsa in, zan nuamsa in, aw nekkhop nuamsa in, aw nangma min tawh kalsuanna, nangma min tawh, aw Topa Pasian, piakkhiatna, phatna bangkim khempeuhte ah nuam a sa tawntung dingin Jesu nangma min tawh amau innkuan thupha ka pia uh hi. Amau innkuan tungtawn Topa nangma tungah lungdam kohna ci a ka maingat ding Topa, nitak kan zong a lamdang takin thupha hong piaksak inla, sum tampi tak bei ahih manin, aw Topa, bei taksa a, aw lungdam kohnate na man hong sansak mah bangin zong, hih an nekkhopna in Topa, pawlpi mite le meltheih u le nau a zangkhawm ding mimal khat ciat a dingin kilawmtatna nangma sungah kitsemsemna ding a thakin thupha hong piaksak ta in. Eite i Pasian Jesu Khazih kiang pana hong pai ahi nopsak tawntungna, a pawlpi sungah khamuanna, Jesu Khazih nangmah mah nong pai kik donga lungmuan khamuanna thuphate in Pa Khup Za Thangte innkuan tung le a mi siangtho khempeuhte tungah tu le a tawntungin Jesu Khazih min tawh kip den ta hen. Amen.